Ҫав вӑхӑтрах тухтӑрсене тав акци республикӑра малалла пырать. АБС Электро предприятин ыркӑмӑллӑх фончӗ тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницинче ӗҫлекенсене парнесемпе хавхалантарчӗ. Ковид чирне хирӗҫ кӗрешес тесе пӗтӗм вӑя хураҫҫӗ больницӑра. Юлашки вӑхӑтра тата шӑнса пӑсӑлнӑ пациентсем нумай килме пуҫланӑ. Вӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ тухтӑрсем. Йывӑр йывӑр мар-и, ҫавӑн пек пулса тухнӑ пулсассӑн пурнӑҫра ӗҫлекен ҫынсен, медицина работникӗсен мӗн ӗҫлемеллине ӗҫлес пулать. Пурте тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхне сывласа хӑварас тесе. Пӗтӗм больница ҫавӑн пекех ӗҫлет. Йывӑр тесе калама уж Калас калас та килмест, ӗҫлетпӗр, ӗҫлемелле. ВНИИР пӗрлешӳре инженерта ӗҫлекен Андрей Егоров тата унӑн ашшӗ ковидпа авӑн уйӑхӗнче аптӑранӑ. Клиника больницинче ӗҫлекенсен тӑрӑшулӑхне хӑй курса ӗненнӗ. Вӗсем питӗ тимлӗ пулнӑран, вӑхӑтра анализсем илнӗрен, кирлӗ эмелсемпе тивӗҫтернӗрен часах сывалма пултартӑмӑр, тет Андрей. Ҫавӑн пек тӳрӗ кӑмӑллӑ тухтӑрсем нумай пулнине шута илсе АБС электропредприятин ыркӑмӑллӑх фончӗ медиксене тав тума шутланӑ. 220 парне хатӗрленӗ. Унта уяв сӗтелӗ ҫине лартмалли апат-ҫимӗҫ тата пылак кучченеҫ. Ырӑ кӑмӑллӑх АБС фончӗ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пирӗн тухтӑрсене, пирӗн сестрасене Ҫӗнӗ ҫул умӗн медицина ӗҫченӗсен ӗҫне хисеплесе парне пани Паллах, вӑл пӗтӗм ӗҫлекен ҫынсен кӑмӑлне хӑпӑртать. Тавах вӗсене пурне те пирӗн ӗҫе хисепленишӗн. Тата та лайӑх ӗҫлес килсе тӑрать пирӗн ҫавӑн пек пулсассӑн. Питӗ кӑмӑллӑ ҫавӑн пек парне илме. Пирӗн коллектив питӗ туслӑ. Эпир праздниксенче пӗрле пуҫтарӑнма юрататпӑр. Сӑмах май, АБС электрон ыркӑмӑллӑх фончӗ тухтӑрсене кашни ҫулах савӑнтарма тӑрӑшать. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсем Ҫӗрпӳри больница коллективне хавхалантарнӑччӗ. Ҫавӑн пекех йывӑр шӑпаллӑ ачасем пирки те манмаҫҫӗ предприятире ӗҫлекенсем. Ҫӗнӗ ҫул умӗн кӑмӑла ҫӗклени темрен те паха теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.